Pinisita menili nali tumafan VORENG abirta sila bangso video long nang 1 peak lo. Lapen details mati klarda kalam nali tum kai kia son la bangso video arlo si thekpon long ikpo. Tangte aprangsi KARDOM kadu kave Carbitich 2.0 YouTube channel long kelang rado anfans tame. Lapen nali tum jong sila son son abirta karjulong verji pulote labangso YouTube channel nali tum subscribe ikon. Lapen labangso video ta nali tum kaan ma share share pon ingon. Tangte prabjin penon labangso aworeng warsai APHUTHAK le Chithan polonang lapen lang polonang. Dak pen labangso aworeng warsai APHUTHAK dak chithan polonang mate lang polonang. Lapen ali tum stame nang lang dun iko kicheng pen kijut an lapen about ONGC mate ONGC labangso aworeng warsai full form labangke Oil and Natural Gas Corporation Limited la lapen advertisement number na litun screen along tag pon long ikpo ONGC APPR lapen 1-202-23 la lapen post amen dag apprentice lo total vacancies dag 2500 do job location all over India apply mode labang ke online si apply iknang pon lapen official notification non available lo lapen last date dag 20 September 2023 si last date lo lapen official website na litum homri dam igon jongsi na litum dam example te ongcapprentice.ongc.co.in labang sodim homri dam igon lapen na litum hodas dame details pangan thekpon long ikpo sining Kehang abang phobang phitum jongsi jogdon example te dag adet bang kichini kinang sor la adet bang la son lo da 1 September pe se chengpon iglo lapen last date da 20 September 2023 si last date lo lapen result date bang ke mate selection date bang dak October chiklo 5 October 2023 si dak paklang pon ikpo lapen putho da vacancy details lang pon lo nang vacancy details bang la son lo da kaprek vacancies sikithak pon iglo dak nalitum screen long nalitum screen arong thek pon long ikpol lapen north sector labang ke 159 lapen dak Mumbai sector labang ke dak 436 lapen western sector labang ke dak 732 lapen eastern sector labang ke dak 593 lapen southern sector labang ke 378 lapen dak central sector labang ke 202 an dak thak pon iglo lapen education qualification bang tadak kechini nangji nalitum kinang sot lo jong si jogdun eki pilote lapen trade amen labang kela son library assistant safan bang ke dak 10 class le pass ta chok qualification lapen cabin lapen room attendant ta 10 pass ta chok lapen dresser mate medical labang sodim ta 10 pass ta chok lapen housekeeper corporate labang ta 10 pass ta chok lapen office assistant labang ke 12 pass iknang po lapen mechanical auto electronics upon ITI mechanic auto electrical lapen electronics ki untang abang phu mate abang pinang pe lapen computer operator and programming assistant mate COPA afan stamedak ITI in COPA anat ki untang abang phu mate abang pinang po lapen draftsman civil labang ta ITI pass nang po lapen electrician afan ta ITI in electrician trade anat ki untang nang po lapen electronics mechanic la fansta medak ITI in electronic mechanic ki untang abang punang po lapen filter afantala diakta fitter afantala da ITI in fitter nat unang po lapen medical laboratory afansta medak medical laboratory technician anat kichar litang abang pu abang pinang po las pen la son thak sidak refrigerator lapen air conditioning machine lapen stenographer lapen surveyor lapen industrial welder executive la haya finance staff me dak penan kachar liang deng bang dak details topon ikela lapen dak penang an apos to dak nalitum lang pon ikon dak pen thek pon long ikpol lapen age limit jethan pon nang age limit bang ke 18.42 arta abang phu abang phi tum sil labang so aworeng warsai labang ke jogdun long ikchot po lapen graduation BA BCom BSc mate BBA lapen BE lai hui atumang salary dak 9000 anlong pon ikpo lapen diploma forensics diploma ke dotum labang ke 8000 anlong pon ikpo lapen trade forensics upon 10 12 mate ITI ki pass tang atum 7000 an monthly nalitum long pon ikpo
lapen selection process manasonos the selection of apprentice will be basis the mark obedient in the qualifying exam and merit list ateng sta paklang pon ikpo lapen ka apply ning labang kelason online sinalitum apply nang ikpo aprang sinalitum ONGC Apprentice dak website long dam iknang po da registration puthek long igel labang so dinalitum ber nang po lapen adak select nang po nalitum ONGC Apprentice lapen diploma engineering ITI trade lapen degree lason ka select di lapen kopia waring awal selong sinalitum jogdun igman labang so form da ingpu ikpo lapen fill up nang po lapen fill up tang thai finalitum photo lapen signature hai hui upload ignang po lapen nalitum form submit ignang po lapen form submit igdet penalitum labang so a form nalitum print out igdet nang po lapen official notifications tamen hili nalitum phanam klang ponjia phan bor ipon ikpo lapen advertisement alomate notification manalitum na screen along thek porang po ikpo labang so advertisement alomate notification hili nalitum afan labang so telegram channel long tamen hili pi igdet plus nalitum na so na video kilang long verje afan pura labang so YouTube channel manalitum subscribe ikon lapen adu hesta me belajan thek longi hodak tamen nalitum berdam ikon lapen labang so video along mesen comment nalitum pi ikon lapen sonson video kilang long verja pon pentan ni nang puigon nalitum labang so YouTube channel manalitum tin ni pin subscribe pon ikon nasipin ya video long bang ni lipat pen la short information nalitum phan wan pi mala ancol la si pena puthot ka prega video long le chetong thunang tang demi thak me ka du ka ve carbitis 2.0 YouTube channel long kilang ra do on fans tamen le hen pen KARDOM to change